Narekko matei sifa mitau e ilalang watakkaleta, na engka mopi naleng atuo-tuongeng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manengka nalekki atuo-tuongeng Puangnge, nalekki pappinyameng, nurusu isininna urusatta, nacaki massompa lokko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu adoraka loppo. Maka taparessa manengngi aleta. Iyanaro musibah kaminang maloppo, tania makkeda amateangengngi musibah kaminang maloppo, taddengngi jabatatta, taddengngi waramparatta, tania. Tapi musibah kaminang maloppo, narekko taddengngi teppe'e ilalang atitta, na engka mopi naleng atuo-tuongeng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yakko coni massempajang lima wettu rekenna, ai adoraka loppo na iyatu. Na narekko melo je le ranna-ranna, siare-are mi je nawajikaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkeda Puang, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." De'na mungkin nalekki kewajiban Puangnge, nalekki bebang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tugas kewajiban, narekko de' yulle bawai iyaro agagae. Pappaseng ogi mancaji sulu ri laleng lino manengnge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzalal furqana ala abdihi liyakuna lil alamina nadhira. Alladzi lahu mulkus samawati wal ard, wa lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulki wa khalaqa kulla syai'in faqaddarahu taqdira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sining to malebbikeng, anrengngi selessureng-selleku, khusus kepada keluarga almarhum Bapak Makmur yang senantiasa diberikan kesabaran dan ketabahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siddi ada-ada kaminang malebbi le fuada ri gau engkana nakennaki paccoba, khususna nakennaki amateang, iyanaritu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasaba idi umma selleng malebbikengki hadere, engka siare-are ada-ada nasunnakekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko nafoleiki siddi sewwa-sewwa. Biasanna narekko nafoleiki anyamengeng, pappinyameng, maka biasanna tu rufa tauwe parentangengngi puadai makkada, "Alhamdulillah, sukkuruki." Lepalisu manengngi lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iyatu pappinyamengnge, waramparangnge, jabatangnge, sininna sebenarna nalekki Puangnge, punnana memang Puangnge. Makanya kita mengatakan alhamdulillah, lepalisu maneng ko Puangnge. De'gaga appuji-pujingeng sangadinna puji-pujingeng untuk Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappada matoi narekko mitaki siddi sewwa-sewwa magaretta, maballo, makessing. Maitaki jokka-jokkaki rekenna lo Juppandang, maitaki bulu makessing, makudara, penno pohon-pohonan di sana. Maka kita mengatakan, "Alhamdulillah." Lisu manengngi pappuji ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa tokki makkeda, "Subhanallah, Maha Suci Allah Subhanahu wa Ta'ala." Mappada matokki biasa narekko mitaki cewek cantik, biasa mungkin ga mita cewek cantik. Biasa ni. Aga tapau? Masya Allah atau iyarega urane magaretta makkuro. Nah, tapi engka to biasa to wengkalinga makkeda, "Astagfirullah." Magiro nengka makkeda, "Astagfirullah." Na agaga makanja naita. Ternyata iyaro napowi makkuro nasaba nafessunnani maccule. Tania naparewa lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bennengngi agaga makessing, tappa napalisu lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda, "Iya agagae, iya makkunrai cantik, iya urane garetta'e, punnana maneng Puangnge, Puangnge pancaji." Maka subhanallah, iyarega masya Allah, maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi napessunna maccule, tappa tiba-tiba makkeda, "Astagfirullah." Tappa naddempereng iyaro pakkitanna. Nasaba iya tu pakkita pertamae agaga makessing ita, khususna biasanna maite cewek cantik misalna, iyaregga urane begeretta, nafessunna maccule, nateaki tu nabitta, iyaregga agamata untuk maitta-maitta mite. Cicenna. Tapi aja tosi to makkeda, ai, matupi pole elo tutu'i matakku. Nasaba iyami bawang kesempatan pertamae nasuroki agamae, de nakkoro. Yang penting purani tita cinampa, tappa taddemperenni iyaro pakkitatta. Nappaki makkeda, "Astagfirullah." Tapi rigau engkana nakennaki abala. Tania bawang amateang. Biasaki idi narekko teddengngi waramparatta, teddengngi, taddenna'i duitta, iyaregga HP-ta, nakennaki abala, langsung kita mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Jadi, tania tu bawang makkeda amateang poleki, tappa makkedaki, "Inna lillah." Tapi makkeda tokki rigau engkana nakennaki sininna paccobae, kita juga mengatakan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mammagi-magi iye ada-adae, Bapak Ibu sekalian, wedding itala bohong liso lokko bolata, agaga maponco, napoada Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ilalang Al-Quran malebbinna Quran surah Al-Baqarah. "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Iyana takkatani masa mati liso lokko bolata. Majeppu idi manettu punnanaki Puangnge, termasukni almarhum Bapak Makmur milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba punnana Puangnge, rewe'i pemeng lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba anunna memang Puangnge. Maka lo rampiangaki idi lokko keluargana almarhum, istrinya dan anak-anaknya termasuk keluarganya, sabbaraki maloppo. Iyaro almarhum tania kasi anutta, anunnami Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk i Bapak Ibu, iyatu sininna sewa-sewae de gaga metto tu yappunnai. Taseggammai maega waramparatta okko bolae, maloa daretta, matanre jabatatta, lisu maneng matti lokko Puangnge, meloki ga iyaregga de to melo, ikhlas ki ga iyaregga de ta ikhlas, tettai lisu lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agaga maddekke'e lagi pole ri watakkaleta mappada nyawae. Jadi iyatu nyawae taniatu anutta. Taseggami anutta itu ri mannaffasaki. Makkinyawaki, engka nyawa e laleng. Tania anutta iyaro. Baja sangadie nale Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafassarangngi iyaro nyawata pole ri watakkale. Lisui iro watakkaleye lokko puttanae, min turabin, nasaba iyaro watakkale napancaji Puangnge pole tanae. Makanya dikembalikan juga ke tanah. Tapi nyawa itu, iyaro nyawata, ruh kita, Puangnge werrungaki ri gau engkana patampulenna wettanna indo'ta mattampu. Wa nafakhtu fihi min ruhi, uwerrungengngi roh okko siddie lapong anana ri gau engkana lalenna tampu'naki indo'ta patampulengnge. Makanya biasanya ibu-ibu yang hamil itu kurang lebih 120 hari, mattendang-tendang itu anana e okko laleng wettanna, nasaba purani lewerrungeng nyawa okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tallai amate ya Bapak Ibu, tania makkeda mate tongengngi tauwe, de. Jadi iyamiro nassabari amateang massarangngi nyawae pole ri watakkale. Watakkale le palisu lokko puttanae, iyaro nyawae lisi okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pindah alam. Salah satunya Bapak Makmur ini mattanjengngi jolo okko ri kibburu'e atau di namanya alam barzakh namanya. Jadi lette onroang itu. Iya, lette onroang. Bapak Ibu sekalian yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mage nengka idi rupa tauwe, tau mateppe'e, haruski sadari makkeda idi tu punnanaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, de'gaga yappunnai. Iyana pateddeki nyawata untuk maega-maegaki massompa baja sangadie lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkibua amala, massidekka, massempajang, dan lain sebagainya. Itu kita kembalikan semua untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waleki akkalabarakeng. Nasaba iyaro tellae tinro, matinroe, mappada tu nalatiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala narekko mateki cinampa. Aga paddoangenna ri gau engkana meloki matinro? Bismika Allahumma ahya wa bismika amutu. Idi mato paui, idi mato meloi ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, eh Puang, nasaba asemmu tuwoka, nasaba asemmu mateka. Artinya kita siap ini. Sediaki napatuo pemeng Puangnge, sediaki napamate pemeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napamateki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri gau engkana mati matinroki, de' tamoto. Tapi engkaga biasa na idi sadari ri gau engkana meloki matinro makkada iya mato narekko matinroka, kira-kira moto mokka garo iyare'ga matterruka mate. Biasa de' le sadari idi. Turi iya mero le andalkan alarm e. Akkada engka mo alarmku nasa lo patuo tette 3 subuh. Moto mokka ro matu. Aga na narekko de' tamoto. Matterrusaki mate. Iyana tujuanna denre paddoangengnge, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amutu." Mappasanreki lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sininna atuo-tuongnge nennia amateangnge punnana Puang. Puraki simoto, aga tapuada? Ibu. Hah? Oh, de'to takkapesa. Nasaba biasa narekko pura matinro tauwe, matterru bawammi moto, iyare'ga matterru minung, matterru makkaddau, matterru makkapesa HP, dan lain sebagainya. Nallupai mello doangngi. Makkada, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Eh, Puang, sukkuruka tapatuoka memeng purakku mate. Artinya, iya sininna agagae Puangnge maneng matoro'i, termasuk atuo-tuongetta ri gau engkata purata matinro cinampa denre. Tapi biasana ini narekko puraki matinro rata-rata, ya, termasuk iya biasa to. Wallupai mello doangnge, biasa tappa HP mi le ijeppa, biasa langsungki mainung, biasaki makkado okko pasangetta, lanjutkan si matinro dan lain sebagainya. Yallupai mello doangnge makkeda, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Walenni akkalebarakeng madenni'e, narekko manreki sikira-kira. Iro ri gau engkata manre, nasaba engka wita basso yolota nennia beppa. Iro matti bassoe nennia beppae tanre, kan idi tugasta le pettamami bawang okko sumpatta, le nyonyai, pura iro tamani tigerro'e de issengngi makkada aga nakajadiang matti okko e laleng. Magi narekko lesse iro agage. Tapi balala mato kajadiang. Accana ro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala matoro maneng iro agage. Puangnge matoro. Aga narekko engkana napalessei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melopi matti makkabbeang, nappesseddengngi, lokkoki WC. Termasuk ri gau engkana to makkinyawa. To makkinyawa bawang itu bawang idi. Tapi niga matoro iye jantungnge, paru-paru kita, dia berdetak, dia berfungsi hati kita, dan semua organ-organ yang di dalam tubuh kita. Tania idi matoro i. Makkinyawa bawang mi de isseng makkada agaro kajajiang e laleng. Bagaimana cara mengatur ini organ-organ yang ada di dalam tubuh kita? De issengngi. Puangnge maneng matoro iya gaga. Makanya sikessi-kessinna rupa tauwe turi engka mappesanre lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkada, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aja ji jengka mabangkang, aja nengka maborro dan lain sebagainya, nasaba lisu maneng moki to lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tungke-tungke ri gau engkana siruntuki sibawa padatta rupa tau, ajakki taseng aleta makkada, "To sogi ka iya, to perri ko iko," ai tidak level. Nah, de nawedding makkoro. De nawedding. Pada-pada mokki tu rupa tau. Makanya sikessi-kessinna tu rupa tau nasengnge Nabitta, "Tabassamuka ila wajhi akhika sadaqah." Ri gau engkana siruntuki rupa tauwe, icawa cabbiru-biru mokki. Narekko micawa cabbiru-biruki, manyameng itu tauwe mitaki. Nasaba biasa toje tu engka tau narekko yewe siruntu, siduppaki, padahal bali bolata mo, de issengngi makkada melo gaje ro micawa, melo garo macai, atau makko memang mi garo modele'na. Ri gau engkana micawaki, mario toi tauwe. Nasaba ariongenna tauwe, mari macco tokki idi mario. Senang melihat orang lain senang. Aja na masussaki mita tauwe masennang. Iyare'ga masennangki mita tauwe masussa. Aja. Ketika orang senang, kita juga ikut senang, marioki. Manyameng pappinedding. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka ada-adanna fanritata Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi. Makkeda Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, "Laisal mautu a'zamul masaib fil hayah, walakinnahu sunnatul hayah." Tania tu atuwo-tuwongengnge musibah kaminang maloppo ri atuwo-tuwongetta. Biasaki ateddengeng dui, biasaki ateddengeng HP, biasaki tedde jabatatta, nakennaki abala dan lain sebagainya. Pas iya essoe, iyarega tellung esso labe'e, nasaleki nyawa, iyarega almarhum lele lao ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, biasaki tassempa idi arota makkeda, "We, iyana kapang ujiang, iyarega paccoba maloppo nalekka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Biasaki irasaka makko. Tapi makkeda panritata Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi, tania iyaro musibah kaminang maloppo. Aga pale musibah kaminang maloppo? Ayyamutal khaufu ala qalbika wa anta ala qayyidil hayah. Narekko matei sifa mitau e ilalang watakkaleta, na engka mopi naleng atuwo-tuwongeng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manengka nalekki atuwo-tuwongeng Puangnge, nalekki pappinyameng, nurusu isininna urusatta, nacaki massompa lokko Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu adoraka loppo. Maka taparessa manengngi aleta. Iyanaro musibah kaminang maloppo, tania makkeda amateangengngi musibah kaminang maloppo. Taddengngi jabatatta, taddengngi waramparatta, tania. Tapi musibah kaminang maloppo, narekko taddengngi teppe'e ilalang atitta, na engka mopi naleng atuwo-tuwongeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko coni massempajang lima wettu rekenna, ai adoraka loppo na iyatu. Na narekko melo je le ranna-ranna, siare-are mi je nawajikaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya makkeda Puang, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." De'na mungkin nalekki kewajiban Puangnge, nalekki baba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tugas kewajiban, narekko de' yulle bawa iyaro agagae. Jadi meloka palempurekki, makkeda iya aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, masalah leijagai, iyare'ga leijamai iyaro syariatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania makkeda dari gau engkana nakennaki paccoba. Karena kita sering dengar, iya aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala napake tauwe ri gau engkana nakenna paccoba. Misalnya kenna amateang, nakennaki kecelakaan, tattunui bolata dan lain sebagainya, tappa makkeda iyaro tauwe, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Makkeda fanritata, ai de'na koro, de'na sicoco iye aya'e nennia iyaro pangkaukengnge. Iyami aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini masalah syariatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi orang-orang yang mukallaf, purani misalna, nawajikekki tanggungang massempajang lima wettu, de'na mungkin nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala massempajang lima wettu narekko de'to sanggup. De'na mungkin nasuroki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala massekke, mappuasa Ramalang, haji bila mampu, narekko de' tulle mole iyaro agagae. Makanya nawajikekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam rukun Islam. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadere. Maka iya wenni Bapak Ibu, nomor dua wedding tatiwi lisu lo bolata. Pada paressai aleta. Makkeda engka mopa garo sifa mitau iya okko Puangnge. Narekko engka mopa tu mitau iya okko Puangnge, massempajang mopi, massikkiri mopi, mello doang mopi okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka iyanatu boko tongeng-tongeng matti tatiwi lokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malampe mopa, siaga menne? Ah, sijappi? Ah, sijappi ga? Oh, dia wajar. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadere. Pura siddi wettu Nabi Ibrahim. Iyaro Nabi Ibrahim melo'i leicabu nyawana okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat Izrail. Jadi, iyaro malaikat Izrail tugasna nacabu'i nyawana rupa tauwe, termasuk ni nabie, termasuk malaikat nanti di akhir. Rigau engkana mangolo malaikat Izrail malakul maut, makkedai Nabi Ibrahim, "Eh Izrail, hal ra'aita khalilan yumitu khalila?" Purako ga mita sahabat nauno sahabatna? Jadi narekko engka tau sibesti ladde, massahabat ladde, mappada massahabatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sibawa Nabi Ibrahim, maka iyana naseng Puangnge Khalilun. Jadi ada juga macam-macam banyak sahabat di dalam Al-Quran, ya. Ada bentuknya Khalil, ini yang paling tinggi. Ada juga bentuknya sahabat. Ada juga bentuk yang lain-lain. Tapi makkedai malaikat Izrail, ai, nasaba kan malaikat Izrail tidak diberikan akal untuk menjawab. De' ipassediangengngi akkaleng untuk maffikir. Makana iyanatu alebbirenna rupa tauwe, nasaba engka fikiranna, engka otakna yalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi lisu pe mamakkutana malaikat Izrail. Makkeda, "Eh Puang, engka je pakkutanana Nabi Ibrahim, magi je naseng meloko cabut nyawana na massahabakko sibawa Nabi Ibrahim?" Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lisuko pe mattanai itu Nabi Ibrahim. Alengngi pappibali." Makkeda, "Hal ra'aita muhibban yakhafu an yalqa muhibba?" Eh Nabi Ibrahim, purako ga mita tau mappoji, mitau siruntu sibawa agaga ripojinna? Akkattana iyanaritu, iyatu amatiangengnge jembatang untuk siruntuki sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de'gaga laleng, Bapak Ibu, narekko meloki lolongengngi anyamangenna akhirat, sangadinna amateang. Makanya amateang iya kaminang makessingnge ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu bagaimana kita menutupnya dengan kalimat la ilaha illallah. Bisa tokki idi makkutana makkeda, "Ustaz, magi je iro idi rigau engkana jajiki lebangekki?" Karena Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu kan ada hadisnya dari Ali bin Abi Thalib. Hasan Husain itu, walaupun ini hadisnya dhaif, tapi makkeda panritata bisa diamalkan. Mammagi-magi mabelai pole gangguanna jin, jin dassin yang suka mengganggu rumah tangga. Jadi tungke-tungke engka wija-wijatta jaji, maka kita azankan sebelah kanannya, kita iqamahkan sebelah kirinya. Jadi engka tu to makkutana makkeda, "Ustaz, magi je nengka narekko engka to baru jaji, lebangengngi doccili ataunna, nennia le ikamakkangngi rigau engkana mate matti, bacangengngi la ilaha illallah." Aga naseng panritata? Nasaba iyaro atuo-tuongengnge, Bapak Ibu, mappadami ponco'na bangnge. Maponco'ni. Paling kita hidup di sini paling maksimal 60. Sukkuru'ni narekko nadapi 70, 80. Nah, idi biasa de to sadari. Engka di 40 umurutta, 50 umurutta, makkeda magala mopa naseng, malolo mopa, mappada mopa sedding narekko 20 umurukku. Wih, de'na kekapa naccai. Manreni turi manreni obat kolesterol, obat tekanan, nasaba mopi malolo alena. Sadar-sadarki. Makanya Bapak Ibu, di umur kita 40 tahun, tapakessingi memang ni ro jama-jama akhiratta. Tausahakangngi, moto'ni tacciceng-ciceng massempajang tahajud, mappammulani talati iyaro agani. Namo de'na wajikaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Nabitta itu di umur 40 tahun sudah diangkat jadi rasul. Jadi usahakangngi 40 tahun umurutta, engka maladde peningkatan okko jama-jama akhiratta. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka lo rampeangngi lokko keluargana almarhum, iya tellae amateang sebenarna laleng meloki siruntuk sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ajaki nengka mitau, makkeda, "Weh, magani naseng narekko mate ka matti, Ustaz?" Ajaki mitau. Nasaba iyaro amateangengnge atanna mato aga Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka meloki mitau. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadere. Iya wennie engkaki di malam ketiga setelah meninggalnya almarhum Bapak Mak. Iya biasanna idi maega ladde kaccu-kaccutta ri engkana meloki makkebbua siddi acara. Padahal narekko melo le ranna-ranna ro, kewajibatta ri gau engkana lokko to mate, le dioi, kemudian kita mengkafani, mensolati, kemudian menguburkan. Selesai. Itu kewajiban kita. Fardu kifayah. Tapi mage pale idi, rigau engkana napagguruki tomatoatta riolo, malam pertama, malam kedua, malam ketiga, de'pa malam kepitu, ada juga malam 40, malam 100 dan lain sebagainya. Jadi ternyata iya agagae harus digarisbawahi tidak wajib. Ya. Nasaba magai, de'na wajib iya agagae. Engka gamma baja selessuretta keluargata, de' nakkebbua acara mappakkue. Nassabari, makurang kira-kira danana. De' nagenna, iyarega de' namelo, de' metto namelo. De' to nawedding tepassa. Iyarega tau mappahangi makkeda de' nawedding bid'ah dan lain sebagainya. Aja mo tepassai. Ya. Nasaba de' metto nawaji, ya. Tapi namo tu de' nawaji, maega akkegunanna untuk idi to tuoe, termasuk lapong to mate matti. Banyak sekali kegunaannya. Makanya Imam Atha itu ketika malam ke-40, rigau engkana tauwe yassidekkangeng, iyarega libacangeng Quran, maka iro sebenarna ahli kibburu'e maladde iyaleang allomo-lomoang untuk bali pakkutanana malakul mungkar wa malaikat nakir okko ilalenna kibburu'e. Jadi, yalengngi allomo-lomoang, banyak sekali kelebihan-kelebihannya. Ajakki tanggapi makkeda, "Ai, mateni naseng almarhum, taroni re alena makkaloang okko kibburu'e." Aja, tabantui, talengngi hadiah-hadiah. Makanya, yang paling penting juga melo lo rampeangekki iya wennie, nasaba wedding jaji ustaz-ustaz sa wennie megani narampeangekki. Iya. Iya aga melo lo rampeangekki iwennie inaritu amala-amala'na aga wedding yakkamalake biasanna narekko engka to mate wedding moga yassidekkangeng almarhum, wedding ga lebacangeng Quran, wedding ga yakkul huwallah dan lain sebagainya. Aga na melo lepegau idi to tuoe untuk almarhum, almarhumah kita. Nomor siddi, biasaki mengkalinga haddese'na Nabitta. Makkeda hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, "Idza matal insan inqata'a amaluhu illa min salas, shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu." Iya marepa yengkalinga okko ustaz-ustaz e. Makkedai Nabitta, narekko mate siddi rupa tau, tappettu sininna amala'na sangadinna tellu sewa-sewa. Pertama, sedekah jariyah, passidekka mallari. Aga tellae passidekka mallari? Biasanna rigau engkata tuo, massumbakki okko masigi'e, massumbakki okko pesantrengnge, termasuk i massumbakki untuk jalanan umum, untuk kepentingan masyarakat. Palebarang jalangngi okko tiroang. Mellauwi pamarentata daerah iyare'ga provinsi makkeda melo yala cedde tanata, lewa jamokki tu aja tassekkekangngi. Tabbereangngi, itu sedekah jariah. Engka tanata mabela tau wenini narekko de tabbereangngi tanata untuk dibuat jalan. Tabbereangngi laletta mura de'na mala maccenne tau lo masigi'e misalna. Maka itu adalah sedekah jariah. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, narekko meloki massidekka, massidekkaki iya macca-macca massidekka. Akatana iyanaritu iyaro malampe'e weddingnge appalanna tuli jokka. Itulah disebut dengan sedekatun jariyah. Cuma pakkutanana, magani pale narekko passidekka biasae? Passidekka pureni mate iyaro lapong to mate, na yassidekkangngi. Namakkedami okko haddese'e, sadaqatun jariyah. Makanya Bapak Ibu, narekko meloki mappahang haddese, termasuk asellengeng, de'tu nacocok makkeda siddimi haddese le baca, seleseni iyaro agagae. Magani pale haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Sa'id bin Ubadah. Sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pura makkutana okko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, inna ummi tuwuffiyat wa ana ghaibun anha." Silalona emmakku mate na de lo dapi amateangenna, wedding ga wassidekkangeng almarhumah? Makkeda Nabitta, "Naam, wedding." Tadatu passidekka jariah ye. Cuma, iyamiro tauwe massidekka nahadiahkangngi pahalanya untuk almarhum, almarhum. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, de'to tu nacocok makkeda siddimi haddese ita, harus ita maneng passidekka, ita maneng sininna haddese. Nomor dua nasengnge iya haddese, au ilmin yuntafa'u bihi. paddissengeng iya makkeguna. Biasana paddissengeng iya makkeguna, biasana marepe' yengkalinga itu, misalna engka gurutta, guru pangajita, napagguruki mangaji, mappammula alifu, ba, ta, sa. Maka Bapak Ibu sekalian, sebelum tabawa anakta lokko TPA e, makessing kapang narekko idi paggurui anakta makkalifu. Narekko cauni pale nappai tabawa ko TPA e. Minimal tapaggurui jolo anakta makkalifu, nissengngi makkada iye alifu, ba, ta, sa, sampai ya. Nappa tabawa okko tolengngi mangaji. Mura magai? Idi lolongengngi appalanna mega-mega. Termasuk ni biasana guru TK e, guru TK e, taman kanak-kanak, napaggurui anakta mabbaca, maddekeng, satu, dua, tiga. Kemudian A, B, C, D. Sebelum napagguru guru TK e, idi jolo paggurui anakta mabbaca, maddupa, termasuk maddekeng, yang dasar-dasar saja. Nappa tabbereang okko guru TK e. Nasaba memang iyatu pendidikangnge Bapak Ibu, khusus memang pendidikangnge kewajibannya tetap orang tua. Ajaki tu rirennuangi tau laingnge, apalagi guru e. Iyaro kasi guru SD, siddi guru 30 siswana. De'pa okko TPA e, biasa siddi guru 50 anak gurunna. Pekko carana mallempu anakta narekko tania idi perhatikangngi. Makanya marepa iya lo rampeangeng okko guru-gurunna, tomatoanna anak-anak e, santri-santri TPA e. Iyaro kasi guru TPA e, tungke-tungke esso napagguru anakta mangaji, napagguru massempajang, baca sempajang, biasa moga je idi taparessa-paressa baca Quranna anakta. Biasa ga taparessa-paressa makkada malempuni baca assempajanna anakta, biasa niga? Makkada, "Omeko jolo, Nak. Assempajang ko jolo, oke, paloppoi saddamu, mappammula takbir, mappammula niat, usolli fardas subhi." Misseng moga tellae niat, misseng moga massempajangnge, misseng moga doa iftitah, doa ruku, dan lain sebagainya, biasa niga? Narekko iyaro lagi biasaki idi, de'na kale perhatikan anakta, aja ladde taharap i kasi iro guru-guru e okko assikola. Karena pendidikan itu tetap i kewajibanna tomatoa. Sininna ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor tellu nasengngi hadis e, "Au waladin shalihin yad'u lahu." Wija-wija masoleh iya engkae doangi kedua pajajianna. Maka saya harapkan kepada anak-anak almarhum, kalau saya tidak salah informasi, kurang lebih lima anakna almarhum yang ditinggalkan. Tungke-tungke kasi massempajakki, tungke-tungke mello doang, tungke-tungke tengngerang almarhum. Doakan dia, doakan. Cukup mengatakan, "Ya Allah, taddampengengngi dosana narekko engka. Eh, Puang, meloka kiringangngi suratul Fatihah," dan lain sebagainya. Pakkutanana. Na iya haddese'e makkada, paddoangennami wija-wijae lokko kedua pajajianna. Pekkoni pale paddoangetta idi? Lettu ga? Na makkadami iya haddese'e, paddoangenna wija-wijae lokko tomatoanna. Makanya haruski tingkai pemeng haddese lengnge nennia ayat Al-Quran Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Quran surah Al-Hasyr, makkada Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Walladzina ja'u min ba'dihi yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim." Nasuroki Puangnge mello doangengngi addampengeng untuk tau pura labe'e yang sudah meninggal dulu-dulu. Makanya rigo engkana pakkatobba Juma, waji iri katobba maduanna nabacai Allahumma gfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Waji nabacai. Yello doangngi sininna tau kessing, tau orang-orang Islam, orang-orang beriman, laki-laki maupun perempuan. Narekko engka atassalana yaddampeng ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya di dalam satu kitab tasawuf itu disebutkan, narekko nabacani pakkatobba iye paddoangengnge, iyaro kasi tauwe okko kibburu'e melo maneng mallaga-lagai appalanna iya agage. Na engka lapong tomatoa okkoro de nakasi lo mello-mello iya appalanna. Tuda-tuda bawammi okko yawana aju-kajue. Pas letane makkeda magatosi idi, de tollo mello iyaro appalanna paddoangenna pakkatobbae. Makkeda iyaro lapong tomatoa, iya kasi esso-essomo, tungke-tungke wettumo tuli nakiringeng paddoang anakku. Makanya saya sampaikan kepada anak-anaknya, jangan ki berhenti untuk doakan orang tuata, baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal. Aja na makkeda, "Mate pinasa tomatoakku, melo ka mello doang." Ello doang memang ni rigongkana tu. Ha? Tello doang memang ni ribu engkana tuo. Narekko mate matti, garusu si melo doangangi almarhum, almarhumah kita. Sining ata malebbina Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engki hadere. Termasuk ri gau engkana sipulukki iya wennie, salah siddi alebbirenna iyanaritu iya agagae napassadianga keluargana almarhum ini bentuknya sedekah untuk almarhum. Ya. Jadi iya tu alebbirenna narekko makkebbuaki acara, secara tidak langsung engka sebenarna ayatna nennia haddese'na, iya wa ayat e nennia haddese'e mabbicara secara umummi, de'na khusus. Tapi ri gau engkana napassadiang almarhum makkue, itu sebenarnya sedekah untuk almarhum. Pura siddi wettu Nabitta, purana nalemma sahabatna yang meninggal, lisui Nabitta pemeng. Nasaba biasa idi makkue, narekko bawai tauwe loki buru e lapotto mate, biasa engka wita matteru lisu lo bolana. Biasa to engka leppang lokko bolana to mate, le suro jolo manre, apalagi narekko to maggere bembe, maggere sapiki dan lain sebagainya. Biasa engka to wita makkedai de naseng iya wanre bembe'na to mate dan lain sebagainya. Padahal iyaro Nabitta ri gau engkana lisu pukkoki buru e, yolli okko sahabat e leppang manre, aga kajajiang, leppangi Nabitta manre. Nah, artinya memang makanan-makanan seperti ini yang disiapkan almarhum, ri gau engkana mannia i makkeda, "Ini saya sedekahkan untuk almarhum yang meninggal." Maka itu pahalanya sampai. Mappada moto baca Korangnge. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'u Yasin ala mautakum." Tabacangi surah Yasin lokko to mateta. Kege tella e to mate? Yang mana dibilang orang meninggal? Maka de panritata nomor siddi yang sementara sakaratul maut. Nasaba biasa to tu engka tau kabiling-piling ri gau engkana engka tau mate, de nissengi makkeda aga melo najama. Makkeda ustaz, sakara i madangi naseng yanu aga naseng le pegau. Makkeda Nabitta, bacangi surah Yasin. Iqra'u Yasin ala mautakum. Nasaba iyaro ri gau engkana cappa'na atuo-tuongetta, maegani tu setangnge untuk maddepperiki, untuk gangguki mammagi-magi, de le pauwi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nasaba okkoniro terakhir nagangguki setangnge mammagi-magi lesse i syahadatta, tania nalokko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tabantui, bacakan dia surah Yasin. Yasin maksud kedua, Iqra'u Yasin ala mautakum, adalah orang yang meninggal betul, mate tongenni. Makanya panritata makkeda, wedding tu le baca surah Yasin lo to mate. Biasa juga bisa dibacakan Al-Quran dan lain sebagainya. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, termasuk juga ri gau engkana meloki makkaroba. Nasaba narekko wita tappa-tappa na maneng iye, we, tappa-tappa melo maneng makkaroba. Ada yang mampu, ada yang tidak. Tapi melo, yakko masalah melo, melo manekki makkaroba. Cuman ada yang dimampukan, ada yang tidak. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasa engka pakkutana makkeda, "Ustaz, weddigga wakkarobangeng almarhum?" Misalnya, almarhum Bapak Makmur. Meloki makkaroba matti. Weddigga yakkarobangeng almarhum, almarhumah? Aga naseng panritata, dari sekian banyak ulama, termasuk Imam Malik, Imamuna Asy-Syafi'i, termasuk Imam Abu Hanifah. Cuma Imam Ar-Rifai yang membolehkan menggunakan nama almarhum ri gau engkana makkaroba. Artinya, narekko meloki makkatenni masse okko pendapatna panritata yang asahhul, yang paling sahih pendapat itu adalah tidak menggunakan nama almarhum, kecuali kalau diwasiatkan. Ri gau engkana biasa tuo makkeda narekko mateka matti, akkarobangeng mokka, maka itu wasiat. Tapi narekko de'na engka napaui, maka de'na wedding pake yasenna almarhum. Pekko bale carana? Bisa pakai nama kita, kemudian kita hadiahkan pahalanya untuk almarhum. Jadi tetap asenna to tuoe le pake. Tetap namanya orang meninggal dipakai untuk berkurban, cuma iro to tuoe makkarobae le nainiakangngi appalanna untuk almarhum almarhumah. Nah, makkoro carana. Jadi bukan berarti tappa makkeda de'na wedding yakkarobang almarhumah, bisa, tapi menggunakan nama kita dihadiahkan pahalanya untuk almarhum. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadere. Nennia amala selanjutnya rigau engkana mateni tauwe, selain kita memperbanyak bacaan Al-Quran, sering juga kita ziarahi-ziarahi kuburnya. Ziarahi kuburna. Ini yang kurang. Makuranni. Tungke-tungke Juma riolo, tomatoatta riolo, tuli engkai kasi mabbolo istilahna, mabbolo untuk almarhum, almarhumah yang ada di kuburan. Nah, iya tu kiburu kaminang makessingnge, Bapak Ibu, kiburu iya engkai ri wiring lalengnge jalan poros e. Magai, mega to lalo, tappa naita iyaro kiburu'na, nadoangessi. Tapi narekko mabela kiburu'ta, ai balala nakunjungi tauwe, balala nalaowi tauwe, balala ki nengngerra tauwe. Nah, iyaro siddi. Nomoro dua, kiburu iya kaminang makessing, narekko kiburu'ta tu sideppeki sibawa panritae. Jadi narekko baja sangadi meloki kiburu, sappaki okkoro panrita. Makkeda ulama ga, iyaregga imang ga, dan lain sebagainya. Aja ki sappa makkeda, "Iye koro naseng mega keluargaku okkoro." Padahal sisesale rigo engkana tuo. Engka naseng bali bolaku okkoro, pasideppe ka naseng bolaku, bali bolaku si besti ladde ka rigo engkaku tuo, pasi besti to ka rigo engkaku mate. Mappada mato idi narekko tu mabbali bola makkakkue, narekko makessing itu bali bolata, makkotoro rigau engkana tu mabbali bola rigau engkana ilalenna kiburue. Narekko sideppenaki panritae, sideppenaki tau kessingnge, maka manyameng to matti atau tongetta okkoro. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi biasanna idi massiara kiburu, iyanaritu ciceng upe, ciceng upe. Nah, sitaung. Padahal Nabitta narekko meloki contoi tungke-tungke Juma. Hadisnya dari mana? Hadisnya Aisyah radhiyallahu anha. Tapi iyaro Nabitta wenni Juma tosi. Wenni Juma, oh, ire dipadi nasaki kapang tauwe pannomor. Tapi aja mo wenni nayala essona na. Essona. Iyaro rigo engkana Nabitta narekko purani massempajang tengnga benni, massu'ni Nabitta lo tana Baqi untuk siarai sininna sahabat-sahabat. Inilah yang menjadi contoh untuk kita. Maga tosi pale idi natantangi tauwe rigo engkana massiara kiburu. Makkeda iyaro naseng massiara kiburu engka to naseng to mello-mello okkoro, iya oleh tantangi, tapi idi loki massiara kiburu taniaki okko kiburu e melo-melo, iyarega okkoro aju-kaju melo-melo tania. Kita mau ke sana untuk mendoakan almarhum almarhumah, nennia meloki loko kiburu e maringerraki sipema makkeda okko ka matu lisu he. Okko ka matu le kiburu he. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding matoa aga mellauki, jadi wedding tu mellauki okko kiburu e. Tapi tetteki okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mellau, apalagi narekko kiburu panrita, makkeda, "Eh Puang, mellauka barakkatta, mappada barakka'na iye panritae talengngi. Talengngi barakka anakku, mappada barakka'na iye panritae talengngi." Makkeda aga tosi dalele'na, Ustaz? Kan makkeda Puangnge, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim." Jadi salawatta lagi, iya tu mancaji dalele. Makkeda pappada-padai asalamakengnge nennia abbarakkenna Nabi Ibrahim, talengngi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi meloki, tetteki okko Puangnge melo. Tapi pappada-padai barakka'na iye panritae. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja nabawang idi baru-baru tomatoatta mate, baru-baru selessuretta mate. Cicemmi kapang, kedua mi, siulemmi tuli lo massiara kiburu purane ro de'na nengka. Yallupaini. Padahal iyaro sunnana tungke-tungke wettu. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man zara qabra abawaihi au ahadihima, ghufira lahu wa kutiba barra." Jadi makkeda Nabitta, nigi-nigi siarai kiburu'na tomatoanna, nennia sala siddinna ga emma'na ga ambo'na ga mate, ghufira lahu, yaddampengengngi dosana lapong to mate, wa kutiba barra. Nennia nacataki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang yang berbakti. Nasaba de' gaga tau jamingngi alena. Wedding jaji ri gau engkata tuo, biasaki peddiri atinna tomatoatta. Kita tidak sadari. Tuh. Makkedai, makanja mo naseng tomatoakku. Tapi biasa idi eleppakengngi lila na de to sadar. Makanya makkeda panritata, masih ada cara berbakti yang lain. Tuli engkaki lo siareki burukna mello doangengngi almarhum dan sebagainya. Kita doakan almarhum. Maka makkeda Nabitta, kutiba barron, kita akan ditulis menjadi anak-anak yang berbakti. Makanya ri gau engkada loki buruk e aga, apalagi narekko marica mopi iyaro ki buruk e, nasunnakekki tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mentalkin. Jadi termasuk juga orang baru-baru meninggal itu kita talkinkan. Makanya ada hadisnya Nabitta makkeda, "Laqqinu mautakum biqauli la ilaha illallah." Talkinkangi tau mateta dengan kalimat la ilaha illallah. Aga sitellae tau mate okkoe? Ya, tadi kembali lagi. Bisa jadi tau madang, wedding jaji tau mate tongeng. Narekko tau madang iya biasanna tapegau'e, bicikengngi makkeda la ilaha illallah. Narekko matennanni aja naturi tu ganrusu itu bicik-bicik si. Nasaba engka biasa makkoro. Narekko de'pa namate, nabicik si. Yang penting purani makkeda la ilaha illallah, maka itulah ada akhir kalimat dari mulutnya. Aja na terganggui, taroni riak matennang. Atau talkin yang kedua maksudnya itu rigau engkana mate tongeng tauwe ilalenna kiburu'e. Mattalkin mo tauwe okko tiroang. Aga je ise'na iyaro talkingnge. Magi je tungke-tungke engka to mate, engka si mattalking. Na de to nawajib na purani le kiburu tue. Nah, ternyata talkin itu punya banyak manfaat. Mega akkegunanna. Makkeda okoro talkingnge, lapong imang nabaca. "Idza ja'akal malakanil muwakkilani, Munkar wa Nakir." Narekko napoleko matti malaika, dua malaika Munkar wa Nakir, aja lalo nengka napatasseleng-selekki, ajaki nengka napabbettau-bettau. Tapi iro po imang napaui okko tau mate. Pakkutanana. Maringkalinga gaje iro lapong to mate, iyaregga mate tongenni, de'na naringkalinga. Maringkalinga ga? Manengka meloki sitalkingngangi, paringkerrangi makkeda, narekko matu engka malaika Munkar wa Nakir, nataneko makkeda, "Man rabbuka, man nabiyyuka, ma imamuka, ma ikhwanuka, ma kiblatuka," pau iye. Maringkalinga ga? Rigau engkana tamaki kiburu'e, mabbere sellekki. Makkedaki, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Engka ga tau bali? Makkeda, "Waalaikumsalam." Bennengngi kapang tengkalingai iyaro agagae, de'na kapang talisu pemeng lo kiburu. Mitauki. Nasaba de' ita engka saddanna. Tapi karena kita beda alam, de' yengkalingai iro agagae. Makanya nasunnakekki tu Nabitta Muhammad sallallahu, nasunnakekki panritata untuk mentalkinkan mayat ini. Mura maringerrangi pemeng. Karena iyaro matti tauwe de' to tu namesti makkeda haruski macca bahasa Arab rigau engkana meloki mate, de'. Karena malaikat Munkar wa Nakir itu akan menanyakan sesuai dengan bahasa yang kita kuasai. Narekko maccaki mabbasa Ogi, basa Ogi matti natanaiki. Makanya itu kessinna pattalkingnge, narekko pura nabaca bahasa Arab, na tapabbicara Ogi, pabbasa Indonesia, makessinna. Napahattoi iyaro kasi to tudangnge. Nasaba biasa iyaro kita pengantarae, lo bawang mengantara tudang-tudang okko yawana aju kajue engka to tettong, mappelo-pelo toni. Iyaro kasi po imang mabbaca talking, we, engka alena mappelo-pelo, de'na maringerrang okko amateangengnge. Mappada mato rigau engkana yassempajang almarhum, almarhumah. Mega mato ko ri saliweng de' naccu massempajang. Ih, to mate na elaui de' mopa nassempajang. Engka ko naseng na iya mattajeng. Melo ka bawa naseng ko kiburu aja na jolo massempajang matu dan lain sebagainya. Manessa lapong to mate li bawa. Maneng ka de' to massempajang, to maccu massempajang. Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala engka hadere. Maka iyaro sebenarnya talkingnge meloki mapparingerrang loppo-loppo to mate, termasuk ni orang-orang yang ada di sekitar kita, makkeda, "Oh, makkui pale melo ditanaki mati narekko matiki." Sining ata malebbina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya engka haddese'na Nabitta, Iyaro keluargana kaminang terakhir patu massu pole ri kibburu'e. Iyaro narekko paccappureki massu, siapa-siapa yang paling terakhir, okkoniro 40 langkah sandal kita, seppa-seppa sandalata massu, oninna sandalata massu, nengkalinga mopa tu iyaro lapong to mate saddanna sandalata, matareng paringkalinganna. Ye. Wedding jaji, iye wennie nengkalinga almarhum makkeda, "We, engka manengngi kasi to tiroangnge bali bolaku, lo mattaksia okko bola." Iya, karena dia berada di dunia alam barzakh. Idi de ida, tapi alena mulle mitaki. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadire. Termasuk ri gau engkana to massiara kiburu, biasanna engka tau makkeda tollo mabbolo. Makkeda aga to siji ro gunana mabbolo e, Pak Ustaz. Jadi pura siddi wettu Nabitta Muhammad dia bersama Ibnu Abbas. Jokkai okko dare'e, engka dua kiburu okkoro nalolongang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro kiburu si, iyaro dua-dua kiburu nakenna manengngi paccalla. Nasaba kan Nabitta naisseng, batinnya Nabitta itu tembus. Makkeda Nabitta, iyaro siddie le calle okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sipunenna tuo dia suka mengadu domba. Jadi, biasaki idi runtu tau, narekko lengngi napaui bali bolana sebelah erijangnge, lettoi napongnge elotangnge, sehingga mallage kasi padanna mabbali bola. Mengadu domba asenna mapprovokasi. Iya. Jadi itu nawedding lolongekki paccallang okko kiburu e, langsung metto ko kiburu. Nah, iyanatu pangulutta Umar kaminang mitau paccallang kiburu e. Nasaba narekko le callani okko kiburu e, manessani okko akhirat le callaki. Nomor dua, makkeda Nabitta, "Wa ammal akharu lam yastatir min bauli." Nomor dua iyanaritu macapa'i okko we teme'na. Nah, biasa kejadian kapangnge, apalagi laki-laki. Pura silalona pura teme mappajinco, nagettani resletenna menre, napake massempajang. Engka mopa sisa-sisa we teme mitti. Harus taparessa makkeda mapaccing niga. Makanya kita laki-laki itu disuruh diusap atau kita berdehem tiga kali. Massemme-semmeki ketellu. Mura masuk tongengngi ro mapaccing. Nah. Aga naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Abbas. Alengnga itu naseng do, to karomai. Yalengngi okko Ibnu Abbas, napolo duai Nabitta, nappa nappacokengngi yase'na kiburu e. Aga naseng Nabitta? "La'allahu yukhaffif anhuma hatta yaibasa." Hadis yang lain mengatakan hatta taibasa. Mammagi-magi iyaro daung-daungnge karomai denre, lettu'i marakko, yalengngi allomo-lomoreng iyaro ahli kiburu e elelang le calla okko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberikan kemudahan. Iya. Kurangi paccallanna, de' le pateddengngi, tapi le kurangi paccallanna pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, iyanatu biasanna idi, rigau engkana okko kiburu e, kita biasa bawa bunga-bunga. Atau biasa menanam. Kalau di Jakarta itu biasanya, kiburu itu we koro Jakarta, we makessing maneng, macantik, mappada maneng tamang-tamangnge, okko tu yolo bolata. Okko tongi tu idi kiburutta okko kampongnge mega te sapinna, mega te asunna dan lain sebagainya. Padahal iyaro kiburu e sebenarnya iya kanja'na le palla i maccenneng engka pajjagana taroni ri le waja masuli. Tasegamai tu kiburu e, makkedaki, "Ah, ya, biar bawa meni tauwe, agi-agi kejadian okoro, ada juga kehidupan di situ." Makanya sunnakekki tu Nabitta, narekko loki kiburu e, le bukkai sandalata sibawa sepatutta narekko muttama kiburu e. Tapi masalahna iyaro kiburutta idi mega dorinna, mega tainna. Ah, berubahlah hukumnya. Tidak disunnahkan lagi. Bennengngi meta jaga kiburutta, mapaccingi kiburutta, maka disunnahkan untuk membuka alas kaki. Sining ata malebbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka iyaro denre, rigo engkana le bolo iyaro agagae, tanam-tanaman, rigo engkana engka le tanang itu semakin mekar. Maka dari itu, Bapak Ibu sekalian, maega tu sebenarnya wedding kiringangngi hadiah. Istilahnya ini hadiah lagi. De'na memang nulle almarhum makkaluangngi. Tapi yang kita kirimkan itu adalah hadiah-hadiah untuk almarhum, almarhum. Dan ini sesuai dengan pendapat para ulama, Tentu narekko panritata berpendapat, pasti kembali kepada hadis dan Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkoniro kapang wala ada asiparengerangeng, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Billahi fi sabilil haq, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.